Hi Áine agus fáilte ar ais chuig TusaTube. Tá mise chun vlog a dhéanamh den deireadh seachtaine seo mar gheall gur Oireachtas na Samhna atá ann agus mé féin ag dul le DCU agus tá mé ar bís agus shíl mé gur vlog maith a mbeadh ann don channel seo. Ar an drochuair níl Aideen ábalta teacht so seo cineál físeán di agus daoibhse so goitsigí liom! Tá muid YouTube al. Tá a haon agus muid anois seo ag an Gleneagle mar gur aoibhinn linn an Oireachtas. Oh yeah no tá sé really maith uh, just caithfidh tú bheith cúramach an chéad oíche cos you know má tá tú má théann tú I think thar barr an chéad oíche then Ní bheidh tú ábalta mar sin go dtí an darna oíche. Like mise perfect example. Seo sampla sin. Seo sin le sa Gleneagle ag dul chuig um, damhsa sean-nós agus fosta bhí muid ag caint ar maidin darb ainm ár dteanga ár dúchais no, run chat, but bhí blanna coffee agus leithéid ann agus bhí sé an-mhaith. Ach anois tá muid ag fáil bia. Buíochas le Dia. Buíochas le Dia. No, no, no. Is maith an t-anlann an ketchup, yeah. Níl aon tinteán mar na cinn sin atá ar fáil flat pack in Ikea. Ná bac le mac an mhacaí mar níl taithí aige bheith plé le daoine mar seachnaítear é de bharr an tseanfhocail úd sin. Is glas iad Na craic a mhaidin. i Mario Kart. Ar thosaigh tú anseo ag an Oireachtas 2014 i gCill Airne. Tá liom anseo tá an t-imreoir idirchontae cáiliúil Colm Ó Dufaoin. Colm, cad a cheapann tú faoin Oireachtas go dtí seo? Tá sé dóigh ar fad nuair a bhuaileann tú le le laochra mór an spóirt cosúil le Cormac anseo, cuireann sé gliondar ar mo chroí. An-mhaith, an-mhaith agus Colm, conas, inis dom conas mar atá ag éirí leis an iomáint faoi láthair? I gContae Aontroma? Go díreach é. Bhuel tá tá súil agam go bhfuil Brian Cody ag éisteacht linn anois mar tá tá muid ag brath Liam McCarthy a thabhairt soir an bhliain seo chugainn. Agus coinneoidh mé seo ag dul. Agus tá anois liom tá Seán Ó Gráinne, fear mór as na Forbacha a ghlac páirt in Gaelgáirí. Gaelgáirí, bhí mé faoi an tseort! Gaelgáirí a Sheáin. Á, d'éirigh go han-mhaith leis. Bhí sé go hiontach. Rinne Andy sár-jab. Agus tú féin leis. Ah, bhuel níl 's a'm. An raibh tú ann? Bhí, bhí ar ndóigh, bhí. Bhain tú sásamh as? Bhain, bhain, bhain. Bhí, bhí an lucht féachana ar fheabhas ar fad. Bhí. So, tá muid anseo le Eoin Ó Curraoin, Aisling Ní Donnabháin ag Gaelgáirí agus ar ais tusa ní Cé mar ndeachaigh Gaelgáirí duit? Bhí sé an-mhaith, an-sásta, yeah. Sin déarfainn an gig is fearr atá déanta againn go dtí seo, bhí slua an-mhór ann, bhí siad breá sásta gáire, bhain mé féin, bhain mé féin an-taitneamh as an gig agus dar ndóigh bhí sé ag Oireachtas na Gaeilge mar sin tá cineál tábhacht agus an-mhór mar sin. Bhuel, bhain sin é, bhí muid uilig sa slua agus bhí muid an-sásta caint anseo. Cad é, cén dóigh a bhfuair sibh na daoine uilig a bhí ar an stáitse, like cén dóigh a bhfuair sibh sin Ceathrar againn b'fhéidir, bhíomar sa chlár An Gaeilgeoir is Greannmhaire ar TG4 agus na daoine eile tháinig siad as UCD so rud ann rinne ceardlann ó UCD. Woo! Shout out, shout out. Agus yes ó dhéanamh an ceardlann sin bhí gig i UCD agus táthar ag déanamh gigeanna fós so bíonn beidh oíche Ghaelgáirí an mhí seo, mí na Samhna, an dara lá déag is dóigh liom, ag UCD tá mé féin agus Eoin so sin like daoine nua a bheidh ag déanamh stand up i UCD so tá sé cineál fás sa tslí sin you know uaireanta ag na hoícheanta Gaelgáirí sa Chonradh tagann daoine suas agus tá siad yeah ba mhaith linn triail a bhaint as. Ar an oíche nó an Ar an oíche nó ní hé go dtéann siad láithreach ar stáitse ach ina oíche tagann siad suas agus oh yeah ba mhaith linn Okay yeah. So yeah tá mé fós fás i gcónaí ach má tá suim ag éinne a bheith ina Ghaelgáire is féidir libh dul i dteagmháil linn ar Facebook, Gaelgáirí ar Facebook agus yeah bain triail as, tá sé an-taitneamhach agus féidir go mór é. Yeah, bhí sé an-mhaith. Go raibh maith agat. Ná déan dearmad subscribe!